Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Кхо-диъ де хьалха хабар деара вайна Данилбек Асхьабов дӀакхелхина аьлла. Шуна дагадарехь, 2009-чу шарахь телевизор чу хьа а валийна, дӀахӀоттийна, корта охьа а таӀбина, юьхьӀаьржа гӀотто шайн дагахь концерт, цу хенахь начальник Шалинского РОВД хилла волу Даудовс хьа а валийна, и концерт хӀоттийра. Хьо ялх ваша ву, хӀокхеран 80 шича махкахь дуьйна, вовшийн шичой бохуш 80 стаг. Селхана хӀокхо вашас хьадийцахь. Ас бах дуьйна, 80 стаге дуьйна, цхьа стаг ца сацалуш верг дуьйна, цхьа стаг бахьанехь, егга дуьйна, хӀара шу 80 стаг хьийзош ву-кх аша. Тхоьга ца сацало-кх и дуьйна, тхан дан хӀума дац, аша сацавойша бах. Оха сацийна хьуна. Ахь бисинчеран мукъане догӀу делахь дуьйна. И Данилбек шен таккхал шен доьзалца, шен виъ кӀант лелош Ӏийна ву шуна иза. ТӀаккха и цуьнан кӀентишаха цхьа кӀант, масалан, арара чу веана волу гӀазкхийн мостагӀа муьжга араваккха, дуьхьало ян араваьлла, 2009-чу шарахь. Иза акхар вийна, муьжгийн лайш вийна иза. И вен вийна, кхунна хьалха и дакъа хьа а далийна, опознать ван дӀахӀоттийна ву цара иза. Цуьнан неӀалт аьлла дӀахӀоттийна ву цара иза. Эцу меттехьа Данилбекс хӀун до? Данилбекс ву, сан кӀант Юсуф ву яра, Дала декъала войла хьо, аьлла, дош аьлча, эцу меттехьа хьераволий лорду, тӀара туху цунна тӀе кховда иза. Цара етта а еттий, тӀе приклад еш, эцу меттехь волла-воллалц йиттина цара цунна. Волла-воллалц етта а йиттина, хӀинца шайн амар, шайн луъург кхочуш ца дина аьлла, дӀа цӀа а вигина, шен зудаберашна хьалха, шен зудаберашна хьалха йиттина цара цунна. Цу тӀехь цунна дийцар дӀадаьлла а дац шуна. Цул тӀаьхьа масийтта кхо-биъ бутт ма баьллехьа, цӀа а баьхкина, цуьнан жима волу кӀант Ӏабдул-Язид дӀа а вигина, тап аьлла къайлаваьккхина цара иза. Къайлаваьккхинчул тӀаьхьа иза дӀавуьгучу хенахь, я ши тӀе детталашшехь, окху шинне етта а етташ, юха а кху шинне керара воккхуш дӀавигина цара иза. Дай-нанний. Иза хӀуъа дина, иза тӀекхочур вацара техь беш, массо а организацешка лелаш тӀе ца кхаьчча, гӀаддайна, тӀаьхьаре ша кхин вуьтур воций ма хиънехь дӀавахана ву иза. Франци дӀавахана ву иза махкара ваьлла. Кхузахь вайна российский Ӏедало гойтинарг хӀун ду, шен юьхь ю цо гойтинарг. Оцу муьжгийн лайш ма буй уьш. Оцу Россияса шен гойтина дерг гӀиллакх ду, шайн дин цӀена долуш ду, шайн дин ду цара гойтинарг. Цхьа а пусар ца до цара воккха саган, жима саган, зудчун, цхьанна хӀуманна цара пусар деш дац. Иза цара гойтуш ду. Тахана, масалан, ерш гӀуллакх охьахевшина, къонахалла юьйцуш, доьналла юьйцуш, нохчий цхьанна ца елхийта бохуш, белха а белхаш, телевизор чу гӀо, хьан цӀа буьйлуш ю цигахь охьахевшина, болтать деш, интернет чохь бехаш ма бу, кхузахь къонахий санна тӀом бе, къонахий санна тӀом яр ду, акхар беш болу тӀом яр бу, вайна ган ма гина иза. Яр тарихо диц ма ца до я хӀуманаш. Яр ма ду, тахана Дала гечдойла аьлла, шен кӀантана Дала гечдойла аьлла, аша динарг хӀун ду воккха саган? Воккха саган, цуьнан зудчун, вукху берашан, виълагӀа волу кӀантан динарг иза ду, шу дин иза ду, аша гойтуш дерг иза ду. ТӀаккха Данилбек къонах ву, Данилбек къонах ву аьлла вевзаш а хилла ву шен юьртахь. Шен дешан да хилла ву аьлла а вевзаш ву иза. Массаьрна дукха везаш хилла а ву иза. ТӀаккха и Данилбекс гойтинарг дика масал ду. Дика масал, ну, тӀаьхьа тӀебогӀучарна дика масал ду цо гойтинарг. Къонахалла ю цо гойтинарг. Цо, масалан, неӀалт ца аьлла шен кӀантана, неӀалт ала аьлча, неӀалт ца аьлла цо. ГӀарт аьлла чекхваьлла, цундела и гӀарт аьлла чекхвалар бахьана долуша, цунна етта а йиттина шуна, хьийза а вина шуна, даьхни хьа а дехкина шуна, цӀено хьа а дехкина шуна, махках а ваьккхина шуна иза. Амма и къонах волуш чекхваьлла. Къонах волуш чекхваьлла иза. Цундела цунна доьзална а дозалла дан хӀума ду, шайн ден да, шайн да иштта хилар. Цунна вайна а, вайна массаьрна а дозалла дан хӀума ду иштта нах вайна юкъахь хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъала войла, сийлахь волчу АллахӀ Дала Фирдовс ялсамане лойла цунна, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша лайна йолу хало диканца карайойтийла цунна къематдийнахьа. والحمد لله رب العالمين.